Nawmaf yagaq luf-eu tersar heu-aq, Aqkaq Radio mae. Aqkaqzaq yawqghaq navluf Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawqkawq bi gaq doe-ir-eu gharduq, FEBC-anr nae dovlar luf-eu mae. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf-anr Sanqpaq Yeqsur Kali-euq tsawrmyanr lafkhoer nae dawqcawq puq ma. Yawqghaq navluf khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq keuvle luf-ur. Miqyaer-euq guiqlanq dawqkawq-anr maq narhaq siq khoer, Miqyaer-anr jaceuq-eu cardawq-anr tiqkawv lof-aer narhaq geuf kar-eu. Nuima lafkhoer nae, yufma lafkhoer nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq tae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Nuima lafkhoer-anr nae, yufma lafkhoer-anr nae, Miqyaer dawqkawq yawmuiq-aer juif taq yawq. Sharnoeq nya larni, tsawrganq myaqlarni, Miqyaer dawqkawq aqdui-anr panmaeq taq mae. Arsaq saq-eu aqyawf paelar shawr nga-e, mirkhanq pyav-eu aqyawf paelar shawr nga-e. Tiqmeuq sar tiqmeuq guirdeuv deuv cae-awr, maqpyeuf haw-eu miqluiq tae-ir juq-eu, hawmaeq dzawq-awr nargawr deuq myaqlar shawr nga-e. Jaqmyawf myawf-awr muiq-eu tsawrhaq deuq myaqlar shawr nga-e. Yawbui bui-aer maqjawr nar, aqkaqzaq deuq-or, arsaq saqngae noeqtmq jeq byov-ir-eu mae. Ngar Yeqsur Kali ma laer aer-awr, janrziq taq-eu nuima pyav-ir paq-aer, paqkuv-anr nyaef-anr khaeq-eu khav-eu khoernar, nuibanq dawqgaq ghae-ir-awr, arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Arsaq saq-eu aqyawf keuvlar-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan yagaq-eu garkawv-aq, yaq daefle-euq damqnaeq-eu garkawv mae. Irsaqleqlav tsawrhaq deuq nae daefdzeur mrdzeur laf-euq garkawv deuq, Jarlif yawoer dmq lafkhoer hawngae heulof-aer mr-euq gar yamawr-eu ma. Aqli tiq ghaq aerdawq maqnarhaq, aqda aqma-anr puiq nar, heulof-aer janr-eu mae. Aqda aqma yawqha-euq aqli aerdawq maqnarhaq-eu ghaq-anr diqdiq-aer maeqnaeq khawf, maqnarhaq nar, yawqha jawr-eu meuq-eu lanrkhaeq-anr jawr-eu meuq-anr uvlanr-eu aqyuif aqtsu geuf-awr jawr-eu deuq jawrgar, aqda aqma deuq yawqha-euq aqli khoerghaq-anr yasheuq ghae-eu mae. Aqda aqma aqyuif aqtsu geuf-awr uvlanr-eu deuq-anr heulof-aer ya aernaeq-eu mae. Ngar paeqyaq-euq aqli heughaq nuima ghanr-awr, aqda aqma-euq aerdawq maqnarhaq ni, aqda aqma-anr puiq-eu uqtaf, pyur zmq dzae-awr, jirbaq dawryaef dawryaef-aer jawr-eu aqli tiq ghaq pyeuf-eu mae laer, aqda aqma deuq aqyuif aqtsu deuq-anr yajawr maeqnaeq-eu mae. Khoernar, meuq-anr jawr-eu aqyuif aqtsu deuq aqli khoerli-anr khaqlo nae yabi saef-eu mae. Khoerlof-aer janr-awr, khoerlof-aer ghae-eu yawhaiq jeq byov-ir ni nawmaf yamr mae laer aertaq-euq mae. Garkawv heu Irsaqleqlav mirkhanq lafkhoer jawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf yagaq-awr guv-ir taef-a laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqha-euq aqda aqma-anr yawzeu maqbaw-eu tsawrhaq khoertav Miqyaer-euq yaqkhaer yaq-eu jeq keuvle luf-ur laer, Leqbir tsawrhaq deuq ya aer-eu mae. Khoernar, tsawrhaq dawqtawvluf Aqmeq laer ya aerkhof-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqkuv yawhuiq 10 yawnyir 13 hawr-eu 16, yawhuiq 10 yawnyir 13 hawr-eu 16-anr keuvni hawsher. Yeqsur mirtsaq khoertav jawr ngae, tsawrhaq tiqpav na deuq yawqha-euq zaq yawnyir deuq sheuq-awr, Yeqsur jawrgar lar-awr, Yeqsur nae aqlaf bibaf dav-awr, dawq ngaeq bighae naeq-eu laer sheuqlaf uiqlaf-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq zaq sheuqlaf-euq aqda aqma deuq-anr daeq-eu mae. Zaqlanr deuq zaq sheuqlaf uiqlaf-euq aqda aqma deuq-anr yamawr-awr daeq gar Yeqsur yamawr ngae, nuima paerlar-awr, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu, Zaqdeuq-anr maq lavcoeq ni ngar jawrgar bilar-awq. Aqjeq mirnae aernar, Miqyaer mirkhanq-aq, aqyawfmaf lof-aer ghae-eu deuq-anr of-eu mae. Zaq yawnyir tiq ghaq lof-aer Miqyaer mirkhanq-anr maq khageuf-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, khoergar maqya urler-a laer ngar nawmaf-anr marjawv ni aer-eu ma laer, zaqlanr deuq-anr aernaeq-eu mae. Khoernar, aqda aqma deuq nae sheuqlaf euqlaf-euq zaq yawnyir deuq-anr Yeqsur ciq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Jaceuq-eu sanqbof 127 yawnyir 3 hawr 4, 127 yawnyir 3 hawr 4-anr hawsher. Zaqdeuq-aq, Sanqpaq Miqyaer nae bif-eu lafsawq mae. Aqyawfmaf marmar ni ghae-eu guiqlanq pyeuf-eu mae. Aqda ghaq tsawrkhav maqkhav lar minav-aer daefle-euq aqli deuq-aq, guirdeuv-eu tsawrhaq-euq aqlaf-anr tuvtaeq taq-euq kavmyaq-anr dur-eu mae. Khoerlof-aer ghae-eu kavmyaq ghawqmyani jav-eu tsawrhaq laqkhaq ya caer taef-a. Yarkhaq darduq-anr muir-eu deuq naeq-aer yaqja dzaq gar keuv ngae, tiqjawr-iq ya shafdawr gar maqkeuv-ar laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Lurkaf sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 51, 52, yawhuiq 2 yawnyir 51, 52 lafkhoer aertaq-euq heu-aq, Yeqsur arkhof 12 khof khawf ngae, Yeqlursaqlaeq meuq-anr bawq-iq jan gar Maqliv khawr-eu Yorsaev naeq-aer le ngae pyeuflar-euq garkawv mae. Heulof-aer mae. Yawqkhof navluf Baqsaqkaq bawq-iq ghae-eu keuvlar nar, Yorsaev khawr-eu Maqliv-aq, yawqkhof navluf le-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur-aq, arkhof 12 khof maqbyan lar-euq mirnae, bawq-iq jan gar maqya le-a. Aerkhawf, heupov-aq, 12 khof byanlar-euq mirnae, Yeqsur khawf bawq-iq jan gar le nya lar-euq mae. Bawq-iq ghae-eu aryamq dzeur-ir-awr, aqyawf aqyawfnyaf naeq-aer Naqyaqlaer meuq-anr ghof-ir-awr, aqyawfnyaf-euq dawq yawmuiq-aer narhaq narhaq-aer jawr-euq mae. Yorhaq yawhuiq 19 yawnyir 26, 27, yawhuiq 19 yawnyir 26, 27 lafkhoer-eu, Yeqsur lafyaq-anr kamq shir ngae, aqyawf aqma-anr yamawr-eu mae. Aqyawf-euq aqma-euq dawqpae, aqyawf yawr gaq-eu zaqlanr khoerghaq yawfluf gar khawf yamawr-euq mae. Yeqsur aqyawf-euq aqma-anr, Aqma-or, teughaq nawqli mae laer aernaeq-eu mae. Zaqlanr khoerghaq-anr khawf, Teughaq nawqma mae laer aernaeq-eu mae. Khoerngae nan-anr nae nar, zaqlanr khoerghaq aqyawf-euq irkanr-anr Yeqsur-euq aqma-anr bijawr-euq mae. Jaceuq-eu sanqbof 113 yawnyir 9, 113 yawnyir 9 lafkhoer aer-eu, Maqbaw aqma-anr aqyawf taqhuiq naeq-awr, yaq jawrle-awr laqkhaq bicaer-eu mae. Sanqpaq Miqyaer-or, ngamaf-euq Sanqpaq Miqyaer-or, Mirtsaq heu dawqtawvluf khoertav nawq-euq tsawrmyanr arnavni huiq-eu nga. Nawq-anr ciqhuiq ciqmanr-eu deuq mq-anr gaqkeuv ler ngae keuvni zaqdeuq car-awr jaceuq luf mae. Nawq-anr muir-eu tsawrhaq deuq-anr nawr khanq tiqpawf-iq maqlanr-a. Nawq-anr ciqdaq-eu tsawrhaq-anr nawr nawq-euq baoq nae lavnaq-eu mae. Zaqmiq aqbur dawqtawv jaceuq-awq. Yaqguq tsawrkhav dawqtawvluf jaceuq-awq. Aqyawfmaf dawqtawvluf Sanqpaq Miqyaer-anr jaceuq luf-ur. Tsawrmyanr dawqtawvluf khoertav aqyawf-euq tsawrmyanr huiqdzaeq-awr, mq khawr-eu mirtsaq navmaqtser aqyawf-euq yawshaef khanqsaer gordzaeq-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Maqtaeq yawhuiq 21 yawnyir 15, 16, yawhuiq 21 yawnyir 15, 16 lafkhoer hawsher. Yeqsur zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-euq gar yaqguq deuq yamawr ngae, Daqbir-euq zaqyo-anr jaceuq-awq laer yaqguq deuq gurluf mae. Yaqguq deuq gur-eu gar pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu saqlaq deuq yagaq yamawr ngae, nuima paerlar-awr, pirma deuq khawr-eu yanrmaeq-eu saqlaq deuq Yeqsur-anr aernaeq-eu, Zaq teudeuq aqjeq gurluf-eu nawq-anr maqgaq lar nya lor laer aer gar, Yeqsur aqyawfmaf-anr aernaeq-eu, Gaqluf ma. Zaq yawnyir deuq khawr-eu zaqnanq deuq tiqbyan tiqlof jaceuq nya larni, nawr maeqnaeq tsovnaeq-eu mae laer aertaq-euq Jarlif dawqkawq-anr nawmaf tiqpov-iq maqgui haw-aq lor laer, Yeqsur pirma deuq khawr-eu saqlaq deuq-anr aernaeq-awr, Yeqsur aqyawfmaf jawrgar nae dov-ir-euq mae. Garkawv nyiq jeq tiqjeq, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq yawnyir deuq-anr Yeqsur nae aqlaf bi bafdav-eu laer Yeqsur jawrgar sheuqlaf uiqlaf-euq mae. Khoermirnae, Yeqsur zaq yawnyir khoerdeuq-anr ciq-awr, aqyawfmaf-euq khoertav aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-eu mae. 1 Saqmeuqlav yawhuiq 1 yawnyir 24, yawhuiq 1 yawnyir 24 lafkhoer aer-eu, Khaqnanq laer kur-eu maqbaw aqma tiq ghaq Miqyaer-anr aqli tiq li bijawr le naeqlaf. Bijawr le naeqlaf nar, aqli-euq uqduq caerkanr tiqjawr-iq maqtaeq ni bijawr-awr, aqyawf-euq ghawrmawr maqshir tiq yir nawq naeq-aer bijawr ma laer, ngar nawq naeq-aer sarjax dzaq ma laer guiqlanq shar-eu mae. Khaqnanq-euq shardawq-anr Miqyaer narhaq geufnaeq-awr, aqli tiq li bijawr le-euq mae. Aqyawf nae sarjax dzaq-eu lof-aer, aqli khoerli aqcoer ghaelar ngae, Shirloq meuq-anr jav-eu Sanqpaq Miqyaer-euq nymr-anr ciqghae-awr, khoergar bijawr-ir-euq mae. Aqli teughaq Saqmeuqlav mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, Saqmeuqlav laer aer-eu dawqtsuif-aq, Miqyaer narhaq naeqlaf-eu laer aermawf-eu mae. Khaqnanq aqyawf nae Miqyaer-anr sarjax dzaqtaq-euq lof-aer, aqli zaqnanq pyeuf-eu Saqmeuqlav-anr pirma Erli jawrgar ciqghae-euq mae. Khoerngae, Khaqnanq pirma Erli-anr aernaeq-eu, Aqbawr pirma-or, nawr ngaq-anr noeqnya siq lor. Ngar nawq-euq maeqshi heucanr-anr yawf-awr, Sanqpaq Miqyaer-anr guiqlanq shar-euq ghaq ngar mar tawr. Aqli heuli yani ngar aqyawf-anr guiqlanq shar-awr, ngaq nae kharshar-euq lof-aer bifnaeq laf-eu mae. Khoermirnae, aqli heuli Sanqpaq Miqyaer-anr anaeq-eu ma. Aqyawf khardaef-eu tiqyir Sanqpaq Miqyaer-anr bifcaev naeq yaf-eu ma laer aernaeq-awr, Saqmeuqlav-anr pirma Erli naeq-aer bijawr yaf-euq mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, yawqghaq navluf yagaq-eu lafkhoer, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-anr yawzeu baw-eu siqnya lar-awr, aqyawf nae maeqnaeq tsovnaeq-eu jeq-anr sarjax yif-eu lafkhoer narhaq geufnya larni, khaqdzerzaq deuq, zaqmiqzaq deuq, zaqdeuq khawr-eu nawmaf-euq meuqdeuq lafkhoer jawrluf-eu boermiq siqkhaq dawqtawvluf-anr kuruiq-awr, khoerlof-aer janr nar, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer-euq zanrdawq khofdawq-anr tiqjawr-iq maqya gaq haw-eu nawmaf-euq zaqdeuq uvdeuq khawf, yagaq haw taef-a laer aer-eu mae. Teumirnae, zaqdeuq-anr daefjeq daefkawv maeqnaeq-awq. Aqyawf-euq zir jir ngae keuvni maqngaer ler-ar. Zaq lafkhoer aqdzawq argan nuima anr-eu deuq-anr-aq, dacuir nae maeq-awr yataeq dov ghae-euq mae. Nawr nawq li-anr yawmuiq paq-aer maeqnaeq tsovnaeq nar, nawr khanqsaer ya taef-a. Nawr bi shafdawr-eu jeq aqyawf tiqjawr-iq maqmr-a. Miqyaer sheuqghae-eu maeqnan maqcaw tae-eu tsawrjeuq-aq, yawsanr khof maqbaw ni khardaef mawf-eu daef-eu mae. Miqyaer-euq yawsanr khof-anr caw tae-eu tsawrhaq nuisar of-eu mae. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar ni taqjanr. Sanqpaq Yeqsur-euq zanrdawq khofdawq maeqnaeq tsovnaeq-awr nae bosav lavsav huiq-awq. Nawr hawr-eu nawq-euq zaqdeuq uvdeuq Sanqpaq Miqyaer jawrgar par ghof povlar-awr, iqnan ngar nawq-anr bif-eu aqyawf-euq zanrdawq khofdawq deuq-anr nawr nuima lafkhoer keuvni narhaq geuf nar, nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nawq-anr ghawqshaq gaq taef-a. Ngaqli-or, nawqda dawqmaeq dawqtsov tsovgar narhaq geuf-awq. Nawqma nae maeqlaf-eu dawq-anr taqbyaer. Dawq khoerdeuq nawq-euq uqduq-anr geufluf-eu aryaev khawr-eu, nawq-euq kawqlanr-anr danluf-eu lawrdan lof-aer nawq-anr bi khawdzaq-eu mae. Ngaqli-or, Sanqpaq Miqyaer-anr guv-awr, nawq-euq Sanqpaq-anr taqhuiq taqmanr-awq. Aqyawfnyaf-anr puiq-eu tsawrhaq deuq naeq-aer cawq taqcawq. Khoerlof-aer ghae-eu tsawrhaq deuq-aq, tiqkhaer larkhaeq lafkhoer luq-ir ser-ir nya mae. Miqyaer khawr-eu Sanqpaq nae bi keuvle nya-eu guv-eu gav-eu jeq-anr aqsurghaq aercaev nya ta. Ngaqli-or, nawqda nae maeq-eu tsov-euq dawq-anr taqngaer. Nawqma nae tsov-euq dawq-anr taqbyaer. Dawq khoerdeuq nawq-euq nuima-anr paftawf-awr, nawq-euq kawqlanr-anr dan. Nawr garma can ngae, dawq khoerdeuq nawq-anr maeqnaeq-awr, nawr yufkhav ngae nawq-anr lofpir-awr, nawr noeqlar ngae nawq-anr dawqja jacawq taef-a. Nawq-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer nae nawq-anr bif-eu mirtsaq khoertav nawr zir baw ni, nawq-euq aqda aqma-anr nawr yawzeu yabaw mae. Aqdui-euq yaqbaw aqda deuq khawf, aqdui-anr diqlar-eu mae. Aerkhawf, yawqkhar-eu aqda-anr aqdui yawzeu baw-eu ma. Tov-aer ngeur nar, mq khoertav jawr-eu aqdui-euq Aqda pyeuf-eu Miqyaer-anr aqdui arnavni yawzeu baw paq-aer daef paq-aer ghae-eu nga. Ngaq nae dawq biftaq-euq lof-aer, nawmaf yawqghaq navluf yawqha-euq aqma aqda-anr yawzeu baw-awr, jawrnan-anr landawr-awq. Ngar-aq, nawmaf-euq Miqyaer pyeuf-eu Sanqpaq Miqyaer ma. Tsawrmawq tsawrkhav deuq-anr yawzeu baw-awr taqhuiq taqmanr-awq. Zaqdeuq-or, Sanqpaq Yeqsur lafkhoer yawqha-euq aqda aqma aerdawq narhaq-awq. Nawmaf khoerlof-aer mr-eu tsaq duidui mae. Nawqda nawqma-anr yawzeu baw-awq laer aer-eu zanrdawq khofdawq heudawq-aq, narhaq geuf-eu tsawrhaq deuq-anr Miqyaer guiqlanq bif-eu gharduq sarjax dzaqtaq-euq zanrdawq khofdawq yawbae dawq mae. Khoerlof-aer yawzeu baw nar, nawmaf yawqjeq navluf-eu lafkhoer bawle yale-awr, mirtsaq khoertav tiqkhaeq daef ngae zir baw zir ya taef-a. Aqda aqma deuq-or, nawmaf-euq zaq nuima paerlar paq-aer taqjanr naeq. Sanqpaq Yeqsur-euq yawsanr khof maeqnaeq tsovnaeq-awr bosav huiq-awq. Aerkhawf, miqcoeq miqma tiq ghaq zaq hawr-eu oeqpaq oeqma jawr nar, uqduq tanq-eu yawsanr khof-anr tafler-awr, aqyawfmaf yawqha-euq nymrjir-anr mrnaeq paq-aer ghae-eu jeq-anr jeqkhoq mrjaw-eu tsaq mae. Aqjeq mirnae aernar, aqma aqda aqpiq aqbawr deuq-anr guiqlanq janrkhof naeq-eu jeq pyeuf-awr, Miqyaer nuima tsaq-eu jeq pyeuf-eu mae. Khoerlof-aer durni, yaqguq deuq ghae tsawrmawq deuq-euq aerdawq narhaq-awq. Nawmaf dawqtawvluf nuinanq nuiyu anr-eu lafkhoer, tiq ghaq tirghaq cawba-awq. Aqjeq mirnae aernar, nuima huiq-eu manr-eu deuq-anr Miqyaer muir-awr, nuinanq nuiyu anr-eu deuq-anr ghawqshaq gaqnaeq-eu mae laer Jarlif lafkhoer aertaq-euq mae. Teumirnae, Miqyaer nae noeqtaq-euq aryamq tsaqlar ngae, aqcawq khoertav nawmaf-anr ciqhuiq ciqmanr naeqlaf ni, Miqyaer-euq baoq huiq-eu aqlaf uqmov nawmaf nuima nanqyuni taq-awq laer aer-eu mae. Gaq-euq aqyuif aqnyir deuq-or, uqshoe yagaq dzeur yaf-eu deuq aqjeq-eu garkawv-a laer noeqtaq ma lor. Yaq daefle-euq Miqyaer-anr damq naeq-eu tiqjeq khawr-eu, nyiq jeq tiqjeq aqda aqma-anr taf-eu khawr-eu, smr jeq tiqjeq zaqdeuq-anr taf-eu garkawv mae. Yawbae jeq-aq, aqda aqma-euq aqli tiq ghaq aqda aqma-anr puiqpuiq-aer, pyurshuir ymqjae ymqjae-aer, jirbaq dawryaef dawryaef-aer daef nar-aq, aqyuif aqtsu deuq nae bidar caev-awr khaqlo nae yabi biqsaef dzae-eu mae. Nyiq jeq tiqjeq-aq, aqda aqma deuq yawqha-euq zaq yawnyir deuq Yeqsur nae aqlaf bi bafdav-awr dawq ngaeq bighae naeq-eu laer, Yeqsur jawrgar sheuqlaf euqlaf-euq mae. Aerkhawf, zaqlanr deuq yamawr ngae, aqda aqma khoerdeuq-anr daeq-eu mae. Yeqsur yagaq ngae, taqlav coeq bilar-awq laer aernaeq-awr, Yeqsur zaq yawnyir khoerdeuq-anr aqlaf bafdav-awr guiqlanq sharnaeq-eu mae. Smr jeq tiqjeq-aq, zaqdeuq-anr taf-eu garkawv mae. Zaqdeuq aqjox-aer yaghae ta laer aernar, aqda nae dawqmaeq dawqtsov tsov-eu gar narhaq-awr, yawqha-euq aqma nae maeqnaeq laf-eu dawq-anr maqbyaer ni, yawqha-euq uqduq-anr geuf-eu aryaer lof-aer kawqlanr-anr dan-eu lawrdan lof-aer yadan mae. Ngaq-anr gaq-awr ngaq dawqpae jawr, ngaq-anr bosav naeqlaf-eu, daefluf-awr baqhuiq-eu Sanqpaq Miqyaer-awq, ngaq-euq kaqmae nae tsaq-awr nae jaceuq-eu kawv, maqjir ler coer-eu Miqyaer-euq guiqlanq. Ngaq ghaq baq hawr nae coqdzer ir ngae khawf, ngaq-anr yawcawba naeqlaf-eu, yawqnan navluf ngaq-anr ghaq yawshuif bifnaeq laf-eu, ngaq-euq Sanqpaq ngaq-euq Miqyaer. Gaq-eu aqyuif aqnyir deuq-or, iqnan-euq aryamq khawf jirsawq iq mae. Danqbae ghanrcae arsaq saq ngae keuvni, Miqyaer-euq guiqlanq dawq-anr yawmuiq-aer aryamq yur-awr narhaq-euq mirnae, yawqghaq navluf-eu khoertav Aqda Miqyaer-euq laqkhaq caer nuisar of-eu guiqlanq tiqbyan tiqlof za luf-ur. Nishawq nanr partanq dzeurlar ma.